Realmente, kaminda bo ta mira dos bui blanku enanan, enanan eigenlijk e proseso di awa ta kuminsá. Pasobra enanan si bo wak tin dos pipa ta bai te den enanan ku ta chupa e awa di laman ku e pòmpnan aki, nan ta manda zeewaterpomp, e ta chupa e awa di laman enanan, anto ku e pòmpnan ta skuele manda den e plantanan pa e Ku e awa proses'é produsí awa di bebe. Ta pensa nan ta ne dos bui blanku mes a para ei ta kuminsá. Esaki tambe lo mester bay amplia e kapasidat di awa ku ta bini aden òf esaki no mester? No, aktualmente no. Paso dikon? Paso antes nos ta usa kuater pòmp, paso aki na na hat aki nos ta produsí koriente tambe, anto nos ta tupa awa i laman pa fria e motornan, e generatornan ku ta produsí koriente. Anto si bo wak aktualmente e generator no ta ei mas ku pa nos ora nos ta usa ménos kapasidat di pòmp. Anto nos ta usa awa pa e planta e awanan so. I e awa ku nos ta ta usa pa fria motor, pa generá energia, anto esei nos ta bai usa awoki pa produsi mas awa. Esei esei ta e ventaha ku nos mester sigui, no mester amplia mas kapasidat aki bo. E ta sufisiente. Aktualmente, mirando e kresementu ku a krese na Boneiru, anto nos a disidí buta mas planta serka pa kumpli ku e demanda di produkshon di awa. Anto nos ta instalando dos planta nobo, kada un ta di 800 kub pa dia, ki total nos por produsi 1600 kub mas pa dia. Ke esei, asina nos ta subi e kapasidat di produkshon di awa. E planta aki kon kon e ta funshoná? E planta aki ta sistema di reverse osmose, ke si e ta via filtratie. E no ta, antes nos ta tin aki nan un, kaminda mi lugar aki nos tin antes un verdamper, bo ta kainta e awa, anto bo ta traha damp. E dambe bo ta kondens'é anto bo ta haña awa puru. Pero segun teknologia ta bai, nan a bini sistema di di filtrashon ku nan ta mei reverse osmose. Eigenlijk bo tin sea water reverse osmose, plus bo tin brackish water reverse osmose. Brackish water mas pa awa di pos di wèl bo ta saka anto bo ta filtr'é hasié mas dushi. Anto ki nos ta hasi nos ta usa dos dos stap pa no filtr'é awa hasié mas mas puru mas dushi ku ta posibel. Anto kon e ta bai? E ta bai, nos tin, si bo wak e kosnan shinishi patras ei, eigenlijk e nana, dje nana e awa di laman ta bini. Kese, prome ku nos ta filtra e awa di laman, nan ta manda zandfilter, filternan di santu, ke ta saka tur kos ku tin den awa, por ta kokolishi, lima, ku tur kos, moda ke ta bini limpi pa e planta. E dosnan ku bo ta mira aki ta dos plantanan ta di di zeewater. Anto kada un tin un kapasidat di nuebe shen di algu kub pa dia. Anto e awa ta bini, esei nan ta mei prome fase, no? Bo ta kohe awa di laman, filtr'é akinan, anto ora e awa sali, e ta sali manera un awa di poso, awa brak, nan ta yama awa pisá. Anto e awa ei, nos ta, e ta bai den e tanki shinishi nan bo ta mira ei. Anto di e tanki shinishi ei, e ta pasa den di dos fase, di dos stage, ku ta e dos tanki bo ta mira mas patras ei. Anto einan e ta kabi rafiná e awa ei, hasi e mas dushi, mas mas zuiver dushi posibel. Bo ta haña na kas, e awa dushi bo ta bebe, manera champaña. Ora e kaba kinan, ainda e awa no ta kla pa bai kas. E awa mester pasa un proseso mas. Nos ta ban wak esei? Si, seguro. Nos ta para kinanan na e proseso ku ta bai final di e awa laga nos bisa. Kon e proseso aki ta tuma luga? Si, manera nos a splika un rato ei, ku nos ta tin e plantanan, kaminda nos ta produsi awa puru. Anto ora e bini, e awa no ta kla pa bo bebe ainda. Kese bo tin hinka mineral den dje, foral kalki den dje. Pasobra e ta hopi pober na kalki. Anto si bo no hinka kalki, e awa tin, e ta dje puru, e tin chèns di ku e mineralnan ku bo tin den bo kurpa. E kalkinan ku bo tin den bo wesu. Anto ke ta pasa? Nos ta pas'é den e sètnan aki, bo tin sèt promé kalki, ke ta pa ku e kalki. Anto ora e kab'é ku e kalki, nos ta pas'é den koolfilters. Anto e intenshon di kool ta, pasobra un awa E mester tin koló. E mester tin holó. Ke si e mester tin smak. Anto tur esei e kool ta un sòru pa hasi e awa. Anto si tin por saka bo gas òf kiko ta, e kool tambe tin ku apsorbé. Anto esei ta e trabou di e kool ku e kalki. Anto ora e kabe ku ekinan, nos laboratorio ta midié wak e ta kumpli den e norma. So bo tin un norma di di pes, plus bo tin un norma di di mundu, World Health Organization. Anto nos ta usa tur e normanan ei, pa e awa ta voldoen na e normanan. Anto ora e ta kues, depende kon e ta, nos ta si no mester bijsturen of sigui muta mas kalki den dje, nos ta nos ta nos tin interesante aki pa nos a habri sera i hinka mas kalki i asina e awa ta keda un awa bon dushi pa nos bebe. Anto djainana e ta bai den e dos tanki grandinan ku bo ta mira patras di nos aki, patras di bo anto. Anto djai nos ta mand'é pa pueblo, riba Seru Largu, anto djai ta partié pa e awa bebe, pa Boneiru kompleto bebe. Mi ta mira akinan boso ta usando koriente, web tin n'e planta aki su mes generatornan nan wou di papia òf ta usando e koriente di EcoPower tambe pa hasi? No, na momento ku nos no tin koriente mas aki bou, eigenlijk ta un kabel ta bini straight, si bo net patras di nos aki tin un kasha koriente, anto ta pasa un kabel aki bou asina i bin duna nos koriente. Meskos ku na kas bo ta usa koriente, nos tambe tin un meter pa wak kuantu koriente nos ta usa, pasobra nos tambe tin un responsabilidat kuantu koriente nos ta usa pa produsi awa. Esei nos ta usa. Pero si koriente bai, ki ta pasa ku e produkshon di awa? Si koriente bai, nos produkshon tambe a para. Nos ta wak tur nos koriente bin bek. Las te na e momentonan aki, pero nos ta bezig si pa bini ku un diesel generator chikitu pa ora koriente bai modo ku nos por sigui produsi. Pasobra awor nos ta muchu depende di e koriente di di afor, mi bisa asina aki. Nos tambe ta kumpra e koriente pa nos produsi awa. Na modo di bisa.